Ole dadinggu, takalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Toma nda tarenge po ne li'na Morida Maromba Yesu Kristu, meda kata madengi patulu pagata awalina Ngau Matua, wainge sambayanda. Meda kata sambaya. Sambaya. O Ala Mori ma ne'ena sorga dana, Mori ma Maromba Yesu Kristu. Pamalangi langu taka o Mori, na matalu kinggo nduamu, ama pakako ene tilu toleka. Mori, ne bama pakako e toleka ma, na matalu ke bama pakako kanua we ne li'i manowaramu, nyawe kadekera ma bama pakako e toleka. Yama pawesi, pande papangeda. Lima ge tabaya Mori, oro ngarana Ana Manimu Maromba Yesu Kristu, tagu lisu, tagu koukam. Amin. Ole dadinggu, li'na Morida parengeda ne lodo, tadeke wainge wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we: Aputa Tou. Awalina Petrus aka iyana kawuku aka patana, mata aka pituna dukini mata aka mbulu juana. Takana pambacanda mata aka pituna. Lunggu ina we li'na Morinda: Kandukana ngarakuana na dangge tabawe. Aputa we toumu, mono mangga wekina. Gai kana mapande we bau sambaya. Du dadinggu pamanowarana Morida Maromba Yesu Kristu. Iya tangguna abeningo penguna ne papawilina kababa donat. Ne papawili katarina papawili nge ne kababa donat na lua takangge. Diana we bane pongge pakuru gai kana kamataka mono kana mbuteka we baina we. Gai kakolenge dadi pawili we kababa donata amanandan. Ne toleka ata pia ina kaie. Na beninga domo kainge, pakadana, pakakonge ne toleka tiluna we, ngarandukana we ne mawila awaina. Petrus na palolo dawe, ne patamori pa ata podu. Nangu mapande we mono nangu manyamala we inda ina kiu. Taka inda oro kaikina we, gai kakabuninge ne amarawi toleka dana. Tiluna we ngaranduka mawila ne paaro, ata podu na beninga nongge, pakakonge ne toleka, kanduka wainge ne andua. Manowara iya mono iya. Patulu ole ata kanda kangarukakan. Mono kanda ikange kapotange ne mata. Taka ne payanda, parawinda, na wali kalaki ate. Peye gai kana mapande we ne parawinda, parawi nge ne peteki nena. Ne ida, wai po kalonga, pakamata kabeli mono katabaya. Lango kana luange papawili mono payanda, taka enga wai pangupo rapa, kalonga, bata tambaya. Ne bapakako e ne toleka, na talu domo kaie, ba wainge mawila tilu toleka. Apeke amapande, ayanda pawesi, bata aronge ne mawila tilu toleka. Kananara. Nya pata abeningona patoronda. Ne bata aronge ngarandukana we ne mawila. Panunga tora toleka. Kananara duka waikina we bata pataboka dengange ne bata tambaya. Madengi mbarana Miori. Ne pawesina iya ata, ba engange bana kako, ndana mabondala waikinge bana boti we lako detana. Apawesi. Bana deito we, ne patanggu takana bondala wainge, barakundo a engana amaruk mono amannu ate wi Mori. Ne baina we, katengara kona we, bata podangge ngara dukana we mawila, awaina, ne nyawe tandana bata deke kalongga, aka nonggala, bata kananara, bata kamatakala, kata sambaya, kana mapande we, bata aputa we tounda. Amin. Meda kata sambaya. O Ala Mori ma ne'ena sorga dana. Pamalangi u Mori, marenge banggo li'i manowara. To'ai koma ate dana ma ia ata, ia ata arenge we ne li'imu. Kamarai kadekera ge bama pakako e tilu toleka. Kamatalu ko bama aputa we touma. Ga'i kawa'i kalongga ma bama tambaya. Mono kama kole kona pawisi awalina baramu bama pakako we ne toleka. Lima ge tabaya Mori oro ngarana Ana Manemu Maromba Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, duka kina we li'ina Morinda parengenda ne lodo. Da bula kangge like we, subscribe we, mono paparatungge mbara ole dadinda wadeka. Ne bata talarangge, bata paratungge ole kaibana we bata talarangge li'ina Morinda. Maringina.